Bismillahirrahmanirrahim. Innama tajibul maktubah, ay as-salawatul khams ala kulli muslimin mukallafin balighin aqilin dzakarin aw ghairi tahirin, fala tajib ala kafir asli wa sabi wa majnun wa mughma alaih wa sukran. Innama tajibul maktubatu, salah satu daripada kira-kira hukum agama, kutiba alaikumus siyam, puasa wajib. Aqimis salah, itu hukum wajib. Yang pertama adalah neupeugét hukum lé Allah Taala, itu aturan pokok. Yang kedua, kheun aturan pelaksana meunyoe bak nanggroe nangku. Ada lé teubiet undang-undang meunyoe tingkat pusat, iteubiet aturan pelaksana. Ada teubiet kanun meunyoe tingkat satu, tingkat dua, iteubiet kemudian aturan pelaksana, iteubiet perbub, iteubiet pergub nangku. Ha, nyoe keu jih nangku. Ha, jadi sama dengan di jih, ha, di ureuëng nanggroe meudeh bahasa, di ureuëng peugah kitab nyoe bahasa jih. Cuma laén bahasa meututoe kon dalam menunjukkan nyang bahwa hanjeuet kata jih, nyoe jih nangku. Ha, cuma laén bahasa nangku. Karena tatanyong hinoe iteubiet pergub, sama dengan droeneuh hukum yang menyangkut cara kerja hanjeuet lagée. Ka keunakan fungsi gobnyan, pane jeuet dikheun bangai nangku. Di ureuëng jih pakon jeuet jih, kana nyan fungsi geutanyoe, geutanyoe hana jeuet, geutanyoe kheun bangai nangku. Pakon nyang kheun bangai, hak meurunoe tapi han jeuet, nyan nyang bangai nangku. Ya, nyang kheun leumoh na taklok kudrah ék. Meunyoe hana ék peugét wajéb dan mustahik bak Tuhan, pane leumoh kana nyang kheun bunoe taklok nangku. Jadi hinoe innama tajibu nyoe kira-kira jih aturan kerja, seumayang wajéb kiban ateueh saum. Hanya saja yang tajibul maktubah karena adalah aqimis salah, kalimat alif al ba as-salah itu tergantung kepada satu, dua, tiga, empat, lima. Kemudian bila salah satu daripada seumayang limong yang merupakan neupeuwajéb lé Allah Taala, kemudian pakri cit, pajan wajéb, ateueh soe wajéb, pakriban bentuk wajéb. Hanya saja wajiblah maktubah as-salawatil kham yang pertama, kulli muslimin. Seumayang wajéb. Sama dengan tapeuriksa lé, lôn nyoe ureuëng Islam, nyoe. Beuyakin tu wajéb. Nyoe ka wajéb fiqah nama nangku. Kasa. Alèh nyan yakin wajéb sigoe nangku. Beuyakin wajéb. Yakin makna wajéb dan yakin pula hukum mungkir wajéb. Seumayang itu neupeugah lé Teungku di sinoe, tajibu ala kulli muslimin mukallafin aqilin tahirin. Asai Islam, seumayang wajéb. Asai mukallaf, aneuk miet, kon lé aneuk miet, ureuëng pungo hana lé, boh agam boh inong asai umu ka troh dan beusuci daripada hadas, meunyoe meunan ini syarat. Muslimin, mukallafin, tahirin. Kalau nyoe salah kira-kira jih, seulama muslimin ka na balek bak jih, seulama nyan wajéb. Seulama jih gohlom muslimin, tapi barô 2 thon muslimin, nan wajéb nangku. Nan nangku. Sidroe kafé tamong Islam bak umu 80, pajan wajéb phon seumayang? Nyan keudroe tamong nangku. Nyang ka u likot. Ha, meunyoe tanyoe kira-kira bèk le that wajéb, meunyoe tanyoe beugöt meunan, beugöt meunan nangku. Ha? Tapi untung-untungan teuk meunyoe meuteumé woe, meunyoe han meuteumé woe. Ha, nyoe nyang hai nangku mé lé ie nangku. Pakri makna hana wajéb meunan, ka saboh. Meunyoe nan, meunyoe hana wajéb ateueh kafé, hana desya. Ateueh kafé kon hana wajéb seumayang, kira-kira hana geupeuwajéb seumayang. Teutapi hana seumayang, desya nangku. Pakon desya? Hana geutuntut bak kafé kira-kira wajéb seumayang, geutuntut bak kafé Islam nangku. Pakon keu meunan, meunyoe ureuëng gohlom muslim, maka taklif huköm hanjeuet keunong. Teutapi meunyoe kira-kira ka keunong huköm adalah ureuëng ka itamong. Meunyoe meunan, inilah di antara makna la yukallifullahu nafsan illa wus'aha nangku. Meunyoe meunan, ureuëng laén meukat kupi nangku. Geutanyoe jak dalam jalan, na geujak reupah uroe jaroe, nyan nangku kalon nyang na di binéh-binéh laôt keunan nangku. Binéh laôt na teumpat-teumpat rekreasi nangku. Di tajak geutanyoe ka ikawot mandum nangku jak reupah nangku. Na jak mat bak jaroe nangku? Hana nangku. Lé tapajoh kueh hana tabayeue? Nyan jeuet teubiet nangku kan. Ureuëng kafé na geupeuwajéb nangku? Hana. Tapi lé tamong Islam, nyan nyang hanjeuet nangku. Jadi meunyoe nan geupeubrat kon mandum ureuëng bri seumayang. Meunyoe mantong lam kafé hana geupeubrat seumayang, geupeubrat Islam. Tapi ka tatamong dalam seumayang, ka tatamong lam Islam nangku. Nyan satu daripada dua nangku. Meunyoe kon geupoh, kira-kira beutatem seumayang, satu daripada dua nangku. Meunyoe meunan, atai muslim syarat. Dan nyang keudua, beumukallaf, artinya umu ka troh dan kemudian bék leupah daripada akil. Maka karena nyan biasa meurumpok, antai ka kheun mukallafun cit balighun aqilun nangku. Hana payah lé, ka mukallaf ka troh umu, maka hana payah tanyong, hana payah peugah. Meunan mukallaf, dua puluh sigoe tamong. Paih umu 15, paih pungo nangku, pre nangku. Nyang keuh kadang-kadang keunan pakat asai ka tamong 15, beupungo mandum demi jalan nangku. Pungo nyoe dua puluh, nyang jeuet pre pungo, pungo droe. Pungo nyang ipeupungo-pungo droe, pungo teukse nangku. Seumayang han sah, wajéb na nangku. Ha, kana mutadi keu nangku. Pakon pungo? Karena. Pakon pungo? Karena. Nyan pungo nyan seumayang wajéb nangku. Peubuet? Han sah, leubeh lom teuranjang nangku. Leubeh teuranjang nangku. Di kafé seumayang hana wajéb. Teutapi kira-kira jih toh peunan iman, Islam geupaksa. Itanyoe seumayang wajéb nangku. Leubeh preuh, kreueh teuh geutanyoe nangku. Jadi meunyoe meunan inilah nyang geusyarat deungon karena jih mukallafin, balighin, dan syarat nyang keulhèe tahirin. Meunyoe syarat jih tahir, meunyoe meunan bak watèe jitamong seumayang, itamong watèe seumayang. Ka keunong paih itamong zuhur jam 1, paih jeuem sa jih lam tahirun. Nyang maksud deungon tahirun pakri, nyoe umum nangku. Cuma hana neupeugah lé nangku tahirun daripada peue nangku. Maka geutuléh tahirun, takalon teuk, la tajibu ala kulli kafirin, wa sabiyyin, wa majnunin, wa mughna alaihi, wa sakrana, dan teuteuba ujong keudeh pakri. Ujong bila ta'addi. Waru ala haidin keudeh. Meunyoe nan suci nyang maksud deungon suci di sinoe, kon wajéb seumayang ateueh ureuëng nyang na seumayang. Wajéb seumayang ateueh ureuëng nyang kira-kira jih kon ureuëng nyang han sah seumayang. Wajéb seumayang ateueh ureuëng nyang han jeuet seumayang. Jadi makna tahirin di sinoe adalah ureuëng nyang jeuet seumayang. Makna jeuet ureuëng nyan keunong seumayang. Kon ureuëng nyan ureuëng han sah seumayang nangku. Meunyoe ureuëng hana sah seumayang, teutapi gobnyan kira-kira jih hana ie seumayang, han sah seumayang nangku. Hana ija tutôp aurat, han sah seumayang nangku. Keu timu keu barat, han sah seumayang, keunong-keunong nangku. Sedangkan ureuëng nyang menyangkut deungon tika masa halangan tiap bulan, nyan di ureuëng nyan keunong hana watèe geuh. Itanyoe nyang kira-kira hana ie seumayang, keunong watèe teuh nangku. Cuma keunong seumayang han sah peubuet meunyoe hana tatueng. Di ureuëng jih adalah hana keunong seumayang, adak geuseumayang pih han sah. Ha, balek nangku. Jadi meunyoe nan lhèe boh syarat nyang na bak di sinoe, tapeuriksa teuk. Geutanyoe nyoe ureuëng Islam, nyoe. Geutanyoe nyoe kon lé aneuk miet ureuëng pungo, nyoe. Geutanyoe kon na ureuëng seumacam teuk, nyoe. Bèk na takat seumayang pri. Meunyoe ka hana tapeubuet, adak ka hana ikheun lé gob, takheun keudroe sidroe teuh. Meunyoe kon sa lôn leubeh dua, meunyoe kon leubeh dua ureuëng lhèe. Adak ka hana tacok nyang geuhon that, tacok nyang paleng phui mantong putra keu jih. Meunyoe takheun lôn kon ureuëng peurtama geuhon nangku, kon ureuëng Islam geuhon nangku. Takheun lôn kon kira-kira jih ureuëng pungo na akai phui bacut nangku. Haba macam tu takheun lôn ureuëng inong geuhon that patéh lé ureuëng jih nangku. Jadi teuma deungon jih meunyoe ka hana satu daripada lhèe pajoh nangku. Walaupun taakui han taakui geutanyoe keunong dalam posisi nyan. Tetapi keunong dalam posisi nyoe ureuëng nyoe hana desya nangku. Hana desya karena hana keunong. Ateueh posisi geutanyoe keunong nangku. Pakon keu keunong ateueh posisi geutanyoe? Karena bak watèe tamong watèe salat geutanyoe nyoe dalam posisi nyang ka teuteuntu. Muslim ya, mukallafin ya, tahirin ya. Meunyoe meunan, maka hukum salat itu wajib. Meunyoe meunan, hana wajib puasa ala kafirin asliyin. Kafirin asliyin nangku. Nyoe raya that kayèe kitab geupeugah kafirin asliyin nangku. Keumudian sidroe ureuëng kon kafé asli, kafé asli nèk-nèk, kafé, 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 kafé. Keumudian kafé nyang dudoe nyoe adalah kon kafé asli. Adakala beu-oli bak Islam, adakala ka lé that peue teutap wajéb. Meunyoe meunan adalah ureuëng nyang dalam posisi Islam dasar, keumudian minah agama laén, seumayang teutap wajéb. Huköm jih teutap wajéb, peubuet han sah nangku. Pakon han sah peubuet? Karena gobnyan ka angkat diri pinah daripada posisi muslim, cuma adalah nama yang berbeda. Hana geukheun ureuëng nyang minah bak Islam tamong nyan geukheun ureuëng kafé, tetapi geukheun ureuëng minah bak Islam keupada nyan geukheun ureuëng murtad. Dalam pandangan huköm geutanyoe Islam adalah leubeh keuji ureuëng murtad nibak ureuëng kafé. Karena bak ureuëng kafé, bila hana itamong Islam, hana wajéb po. Ureuëng murtad, meunyoe han item tamong Islam, huköman wajéb poh nangku. Wajéb poh, hana wajéb poh, peue makna jih nangku? Ureuëng kafé neuidin lé Tuhan jeuet tinggai di donya nyoe. Ureuëng murtad han idin. Ha, tapi leubeh kreueh, toh dari jeuet poh nangko. Cuma nyan bak soe, bak huköm agama nangko, Islam nangko. Tapeugah tanyoe, yôh kalau tapeugah, taingat tanyoe lé peue teuma berlaku lam nanggroe teuh. Meunyoe kon berlaku, bèk tapeugah, risiko rayeuk nangko. Tapi meunyoe berlaku, tetap nyoe risiko itu. Watèe nyoe ka ujong. Bak masa Rasulullah Bakri, apabila ureuëng murtad, yustatabu peugah nangko. Geujak, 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 beu item tobat. Nyoe han item tobat Bakri, yôh keutelu. Poh maté nangko. Pakon? Karena Allah Taala hana neubri hak udeb kepada ureuëng nyang ka memang mungkir kepada Islam sesudah wujud dan lahé daripada Islam. Dan nyang keudua, na ujong jih daleh hana wajéb ateueh kafé asli, hana wajéb juga sabin, hana wajéb juga majnunen, hana wajéb juga mughma alaih, hana wajéb juga kira-kira ureuëng nyang rasa gadôh peurasaan ureuëng mabök, teutapi bandum-bandum, bandum-bandum nyang geupeugét lé Teungku. Peue makna mandum jih? Yaitu majnun, mughma alaih, sakrana bila ta'addin. Meunyoe memang jeuet keu pungo ngon meudaleh ngon sesuatu, keumudian jeuet keu mabök meudaleh ngon sesuatu, jeuet keu peuran jeuet meudaleh ngon sesuatu, sesuatunya hana geuidin lé agama nangko. Tapakék barang nyan deungon kira-kira agama hana geuidin, akibat daripada teulalu leubeh dosis. Gadôh akai. Pungo, wajéb seumayang? Wajéb. Keumudian kon meunan barang nyan hana teularang bak agama. Kira-kira bak jieb ubat, akibat geujieb ubat kira-kira Bakri, gadôh di pikeran geuh, pre nangko. Tapi kon ubat nyang tajieb, barang nyang geularang bak agama, sama dengan adak pih ka nan mantong beurlaku huköm. Meunyoe meunan, ureuëng pungo deungon ureuëng pungo biasa geumeututoe keu ureuëng inong droe teuka lôn taleuek, han jeuet. Ureuëng pungo nangko. Teutapi pungo ngon uap hana geuidin lé agama, meukeun tudoh ka taleuek Bakri, jatoh nangko. Ureuëng pungo pakon pungo, uap pulen nangko. Sama geukheun pungo mutaaddi. Jatoh Bakri, tetap akan. Maka karena nyan, ureuëng pungo mutaaddi cukup takhawatirkan udeb rumoh tangga nangko. Seb takhawatirkan nangko. Sabab teuh ilham hana geuteupeue droe deh di donya nangko. Jatoh, jatoh nangko. Pakon jatoh? Karena gobnyan ureuëng pungo. Ya pungo, tapi pungo deh ta'adda. Nyang hana peue-peue, pungo deungon kon mutaaddi nangko. Nyan meu'ah nangko. Keumudian, wala ala haidin wa nafsa. Ha, nyoe ka tabunoe nangko tahirin. Nyoe nan tahirin kon lawan hana jeuet seumayang nangko. Ureuëng nyang dalam posisi haidun dan nafsaun, dalam posisi masa halangan bulanan, atau dalam posisi halangan dengan karena melahirkan, nyoe ureuëng nyoe kira-kira hana juga wajéb seumayang. Geuilat pakon? Li'adami sihhatiha minhuma. Karena hana wajéb, karena hana sah geuseumayang lé ureuëng tersebut. Dan juga wala qada'a alaihima. Seumayang hana wajéb, qada hana wajéb. Pakon keu jeuet hana wajéb qada di ureuëng nyoe? Karena hana wajéb seumayang. Pakon wajéb qada? Karena ka wajéb asai. Nyoe nan ada neupeugét, na wajéb lôn qada di lôn tanyoe. Yoh gohlom tapeugah wajéb neuqada, tapeuriksa lé wajéb asai. Meuninggai geutanyoe, na wajéb badai haji nangko. Bèk lé teucok wajéb badai. Yoh gohlom, yoh mantong udeb ka wajéb. Ka wajéb, sama dengan meunyoe hana teubuet wajéb badal. Yoh mantong udeb meunurot aturan jak wajéb istithaah na, na gohlom. Ada lé meuninggai hana wajéb badai. Meunyoe jeuet, tak jeuet nangko. Na wajéb, hana nangko. Keumudian wajéb dua peue. Ka lheueh na peuluang jak, ka lheueh na peuluang péng, ka lheueh na peuluang seuhat. Dalam masa nyan meunyoe tajak mungken, dalam watée nyan péng seb, dalam watée nyan tuboh na, tapi talalui, talewat masa nyan teuka teuk lawan musém nyang lagée laén. Na péng hana seuhat, péng na seuhat na hana ngon jak. Hai nyoe bék peugah hana wajéb, hana jak-jak lé. Ka lheueh na zameun nyang seukira tabuet, ka lalu saboh zameun nyang mungken keureuja. Meunyoe meunan teuka habéh mu pakri, nyoe adalah kon kira-kira jeuet badal hana, tapi wajéb. Pakon? Karena itu utang. Utang tersebut adalah pakri. Utang tersebut geucok bak rasul mal nangko biasa nangko. Lagée utang ngon manusia geucok bak rasul mal, utang ngon Allah Taala juga cok bak rasul mal. Makna cok bak rasul mal, cok bak peuninggalan. Meunyoe cok bak peuninggalan, meunyoe gohlom tabayeue utang bak bank 200 juta, han jeuet weuek pusaka nangko. Kana tagob. Meunyoe gohlom tabayeue utang haji kira-kira nyang mikat, han jeuet weuek pusaka nangko. Pakon? Kana nyan tagob. Jadi meunyoe nan tapeugah taurikh, pareksa ilée, pat na utang ngon manusia, ha, bayeue. Pareksa pat na utang ngon Allah Taala, bayeue. Lé tabayeue utang bandua pat, hana tatinggai sapeue, peue taweuek, sapeue bayeue. Tapi tanyoe hana tem tanyoe bakri. Meunyoe tabayeue utang tanyoe ilée, ka hana tinggai geutanyoe nangko. Nyoe tacok geutanyoe, nyoe ka tanyoe tacok tagok nangko. Ha, karena tanyoe hana lé harta ka habéh bayeue utang. Kemudian pakon keu nyang hana wajéb ala haidin wa nafsa, ini ilat lé Teungku li adam sihatiha minhuma. Dan kemudian hana qada alaihima, peue cit, bal yajibu ala murtadin wa muta'addin bisakran. Tetapi bahkan kira-kira nyang na wajéb, ateueh nyoe la yajibu qada alaihima, walakin, tetapi hanya nyang wajéb ateueh murtad dan ureuëng nyang kira-kira muta'addi bisakrin. Mabök deungon luar biasa barang hana geuidhin, dan kemudian adalah murtad juga bandua peue nyoe, huköm jih teutap wajéb qada. Keusimpulan, pakon puasa han sah bak ureuëng dalam posisi halangan, sedangkan qada puasa wajéb. Pakon seumayang bak ureuëng dalam halangan hana wajéb, pakon geuilat nyang bahwa qada juga hana wajéb. Nyang takalon ilat lam kitab, kana ilat maséng-maséng nangko. Hana wajéb puasa di ateueh ureuëng jih, kon kira-kira hana wajéb ateueh ureuëng nyang teungoh haidin dan nafsa, kon hana wajéb puasa, han sah. Ateueh ureuëng nyang teungoh haid dan seumayang, hana wajéb. Laén hana sah, laén hana wajéb. Ilat nyang keudua, karena adalah ilat bak watée salat, bak salat, bak ilat bak saumi, ajak jauh beda. Meunyoe geupeuwajéb puasa bak salat, wajéb qada bak salat, bisa jadi akan mengakibatkan kepada brat that. Watée ék masa halangan paling tinggi 15, sama dengan jih payah keureuja seumayang tiep watée nyang lheueh jih saboh dua, saboh dua. Sedangkan bak puasa adalah dia agak sedikit. Taruhlah ék paling tinggi 15, tetapi masa kerja sithon tiga nangko. Jadi dengan padi-padi pertimbangan, maka berbedalah puasa bak ureuëng inong deungon dua macam dengan seumayang. Wa yuqtalu ayil al-muslimu al-mukallafu at-tahiru haddan. Haddan keu peue nangko? Haddan keu kan? Wa yuqtalu ay al-muslimu al-mukallafu at-tahiru haddan bidarbi unuqih in akhrajaha ay al-maktubah amidan an waqti jam'in laha in kana kaslan ma'a i'tiqadi wujubiha. Kemudian, hukum yang pertama telah dinyatakan bagaimana hukum, dan yang kedua tindakan kiban ateueh pelanggaran hukum. Sehingga setiap hukum yang neupeugét lé Allah Taala dalam hukum agama, yang pertama neupeugét adalah hukum, dan yang kedua neuatô sanksi ateueh pelanggaran hukum. Adak bak donya pih meunan cit, hanjeuet lakukan pekerjaan, lalu kemudian sanksi ateueh memang pelanggaran nyang ka geuatô nangko. Tetapi adalah atô Allah Taala itu memang baku, tetapi atô geutanyoe hana baku, ya hana teuka beda nangko. Di Allah Taala meuli phon neupeutrön huköm lagée nyoe, entak ngon binéh kiamat biet nyoe nangko. Geutanyoe jinoe tapeutrön huköm, dua uroe teuk 50 thon ataupun 25 thon ukeue hana lé meunan nangko. Pakon? Karena memang geutanyoe tukang atô han ék sesuai dengan zaman sabe. Saboh macam. Karena geutanyoe tukang atô na maksud ateueh droe teuh, watée troh bak ujong ka muwoe hék watée teuh, tapakat peugah ubah teuh dasar lé, nyang geutanyoe nangko. Pakon pakat ubah dasar? Karena ka keunong watée teuh geuhon, ubah teuh dasar lé nangko. Di Allah Taala pakon hana ubah dasar, hana keunong watée nangko. Meunan huköm hana jra, gaya huköm hana phui Tuhan nangko, karena Tuhan hana keunong phui. Geutanyoe ka abéh tatô, hanjeuet meunoe, hanjeuet meunoe, hanjeuet meunoe. Watée ujong meunyoe bit hanjeuet ka hék lom nangko pakri. Robah. Keupeue robah? Karena nyak jeuet. Inilah dalam bahasa nanggroe kheun kepentingan menentukan sikap. Itu manusia. Ya. Ya, kepentingan menentukan sikap. Hana mangat ipiléh lé awak nyoe lam lembaga mantong bupati, gubernur dan presiden. Pakri cit ipiléh beurata mantong nangko. Geukheun teuk pilsu. Kemudian jinoe ka meunan nyoe tapi ya beutôi ka puot hai. Gét rangkul awak nyoe mantong. Di Pidie 45 droe, di kabupaten 65, jadi di pusat 200 droe. Meunyoe habéh péng keu ureuëng nyan mantong. Padahai ka ék tajangkau nyang buat, lam lembaga nyan ka le ureuëng lôn peugah nyan mantong nangko. Nyan bék lé ureuëng tinggi politik, demi AFI nangko kan. Ha, itulah kepentingan menentukan sikap nangko. Kemudian dibunuhkan akan muslim yang mukallaf itu yang tahir haddan, keupeue-keupeue ureuëng muslim nyang ka mukallaf dan gobnyan adalah nyang tahirun, al-mukallafu at-tahiru haddan, geupoh kon poh bila, tetapi geupoh nyoe adalah sebagai ganjaran. Artinya pakri? Kon poh maté. Pakri cit haddan. Nyoe meunan nangko, yuqtalu al-khabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus shalah." Wa'lam annal fuqaha wakhtalafu fi mawdi'i dzikri hukmi tarikis shalah. Ha, nyoe na lagée lahé pakri, pakon di hukum dinyatakan geupoh ureuëng Islam, karena yuqtalul muslimul mukallafut tahiru haddan bi darbi unuqi. Nyoe kira-kira jih ureuëng Islam nyang ka itamong keupada agama laén, maka nyoe huköm jih geupoh haddan. Kon geuyue poh kafé nangko. Muslimu wa yuqtalul muslimu mukallafu in akhrajaha nangko. In akhrajaha ujong nangko. Apabila lé ureuëng tersebut dipeuteubiet nyan seumayang daripada watée dan peuteubiet nyan sengaja, in kana peutuwoe nyan karena beu-e dan serta diiktikeuet wajéb. Seumayang wajéb, wajéb. Na ka seumayang? Hana. Pat poh dika ka abéh watée. Nyan keuh jih yuqtalu haddan. Makna yuqtalu haddan adalah rasa lôn ureuëng peuteubiet seumayang daripada watée geupoh kon poh maté walaupun yuqtalu sang geupoh sebagai ganjaran. Tetapi adalah meunyoe poh kira-kira ka ipeuteubiet watée, lalu kemudian jih geupoh secara huköm had, pakon keu meunan? Bak Rasulullah neupeugah, lôn neupeurintah lé Allah Taala untuk an uqatilan nas. Bandum harus manusia nyan bék na tinggai hatta yashhadu, sehingga mereka itu adalah mengisyhad alla ilaha illallah. Yang pertama garéh jih, meunyoe kira-kira ka jimucab dua kalimah syahadah, nyoe hanjeuet lé poh. Maksiet pakri, maksiet tinggai bak sagoe. Poh maté hanjeuet lé nangko. Hana jimucab pakri, neuyue poh lé Allah Taala melalui lidah Nabi. Ka jimucab pakri, hanjeuet poh lé nangko. Balek ngon geutanyoe meujan-jan nangko. Antai taneuk poh tapeucab ilée nangko. Na. Lam 65 ilée nangko. Karena memang keangkuhan geutanyoe tukang seumupoh, tapeugah, nyoe malée mawöt ka troh meucab nangko. Lheueh asyhadu baru tapoh nangko. Di Nabi geupeugah meunyoe ka asyhadu bék kapoh lé nangko. Geutanyoe hana rhot até tapoh meunyoe gohlom asyhadu nangko. Nyoe nyan buet nyoe nangko. Ha, maka meunan kiban tapeugah. Upok ngon Rasulullah atoe nangko. Di Nabi meunyoe ka asyhadu bék lé tapoh, geutanyoe tadeungoe tapoh, payah tapoh asyhadu bibi lé nangko. Pakri cit, wallahu a'lam. Itulah pulang masing-masing. Kiban pulang masing-masing, nyan ka troh mukmin ku kan. Ka jeulaih asyhadu, ha. Ha, apabila ka mukmin pun jeulaih man. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan, nyan ka jeulaih nangko. Ka jeulaih mukmin tapoh, keu geutanyoe tukang poh pakri. Fajazauhu jahannam. Poh pakri, hana kri nangko. Harôh peunoh deungon keuhati-hatian tingkat meulakukan lagée nyang ka na atu dalam pandangan agama. Keumudian di na cit geubri tindakan keu jih, in akhrajaha, na waktu jam'ain. Leuho ka abéh asa-asa gohlom seumayang. Nyan geuseunuet bacut lé ureuëng nangko. Keumudian meunyoe keubeutulan geupoh in kana kusala. Pakon hana seumayang, sibok nangko. Pakon hana seumayang, beu lé nangko. Teutapi seumayang hana geuteupeue wajéb, wajéb nangko. Tapi meunyoe mungkir salat, nyoe kira-kira kon kira-kira geupoh meunan, teutapi meunyoe kala mungkir jih, nyoe kon lé jih ureuëng keunong desya, teutapi jih ka teumasok ureuëng meungaku seumayang hana wajéb qat'an, kon dalam posisi dosa, teutapi dalam posisi salah dalam akidah. Geupoh ureuëng teuseubut illam yatub ba'dal istitabah. Ata lheueh geuajak, ata lheueh geuhôi, ata lheueh geupeugah keusadaran, juga masih bersikeras. Kemudian apabila ka bersikeras, watée nyan geucok tindakan haddan. Dan yang kedua, ala nadbil istitabah, la yadmanu man qatalahu. Kuta wajib kuta niku. Wa ala nadbil istitabati. Wa ala nadbil istitabati la yadmanu man qatalahu qabla taubati lakinnahu ya'sam, dan tadasarkan ateueh sunat peutobat. Meunyoe meunan dilikot ka lheueh na, illam yatub. Yang pertama adalah geuyue peutobat. Tadasarkan ateueh sunat peutobat, kon ateueh dasar wajéb. Na peundapat adalah wajéb peutobat, dan na peundapat nyang menyatakan sunat peutobat. Tadasarkan ateueh ureuëng nyang geukheun sunat peutobat, hana payah jibayeue lé ureuëng nyang jipoh jih yue gohlom tobat. Hana, abang peutobat nyoe sunat. Sama dengan jih bakri, bék tapeutobat, peutobat asai ka abéh watée asa leuho hana tapoh mantong. Na payah bayeue? Hana. Hana payah bayeue gobnyan, Teungku. Ureuëng nyang keunong poh hana payah bayeue, Teungku. Pakon? Lagée nyoe geubi peunghinaan dan keureundahan dan lé Allah Taala geubi kureueng, Teungku. Keumudian pakri, lakinnahu adalah ya'samu. Namun daman hana payah nyang desya keunong, Teungku. Meunyoe nan, bék tajak mita desya ngon buet gob, Teungku. Peutobat sunat, bék tapeutobat laju bakri cit tapoh laju bakri haba hana payah bayeue, Teungku. Bék tapike haba hana payah bayeue, desya rayeuk. Makna desya rayeuk, desya peubuet saboh buet adalah bervariasi. Desya buet nyan dosa, buet nyan dosa, buet laén dosa, bervariasi. Sirayeuk-rayeuk dosa adalah dosa membunuh. Maka meunyoe nan, bék talakukan dilée, teutapi bakri cit tapeutobat dilée. Oh ka lheueh tapeutobat bakri, wa yuqtalu kufran in tarakaha jahidan. Meunyoe meunan meunoe, yuqtalu haddan. Geupoh kareuna beu-o, itulah poh haddan. Keumudian teumacam teuk, wa yuqtalu kufran in tarakaha jahidan. Au wujubaha, dan dibunuhkan akan ureuëng nyang tinggai seumayang nyoe sibagai poh ureuëng kafé in tarakaha jahidan. Keusimpulan, sidroe ureuëng beu-o seumayang geupoh pakon had. Sidroe ureuëng beu-o seumayang, keumudian tinggai seumayang geupoh pakon kareuna keuadaan jih kafé. Teupeu toh nyang jeuet keu kafé, wajéb seumayang. Huköm jih ka lheueh na, syarat ka lheueh na, tatanyong pajoh na taseumayang gata nyan, i kamoe pre, Teungku. Nyan kalimat kamoe pre mungkir wajéb, Teungku. Watée mungkir wajéb pakri, kon sunat poh, kon jeuet poh, wajéb poh, Teungku. Nyan tatapoh jih pakri, kon poh ureuëng tinggai seumayang. Peue cit poh ureuëng han meungaku wajéb seumayang. Ban geukheun adalah poh sibagai kufran, keusimpulan adalah nyang peurtama, poh ureuëng nyang hana peuteubiet, nyang peuteubiet watée seumayang, haddan, Islam nyoe. Poh ureuëng nyang mungkir salat adalah kufran, keumudian pakri, huköm jih pakri. Sama dengan poh kafé, risiko lheueh tapoh pakri. Ha, risiko poh kafé, Teungku. Risiko ureuëng nyan pakri, risiko kufur. Watée lôn sirayeuk-rayeuk dosa, sirayeuk-rayeuk bangai ureuëng Aceh, hana nyang meungaku pakon hana seumayang, pre kamoe. Tapi na sidroe dua nyang batak-batak namiet, Teungku. Hana kajak nyang seumayang, kamoe pre, Teungku. Meunyoe namiet tek-tek boleh, Teungku. Tapi meunyoe ka namiet rayeuk, watée tu hanjeuet, Teungku. Hanjeuet. Ha, pakri cit payah tapeuingat, bék ka kheun nyan, nyan ka peuucap keumbali, Teungku. Keumudian pakon keu nyan nan payah poh kufran in tarakaha jahidan wujubaha. Meunyoe nan, oh ka geupoh jih kufran, la yughsalu wa la yusalla alaihi. Nyan keuh bang tangan, Teungku. Jadi, la yughsalu wa la yusalla alaih. Seumayang hanjeuet, seumanoe hana, Teungku. Meunyoe roh meunan kira-kira tindakan huköm, sang watée nyoe meunyoe tapeugét, ngeuri, Teungku, kan. Kareuna aséng that tapeugét na. Tapi huköm nyoe keunoe, Teungku. Pajoh na seumayang nyan, pre kamoe, Teungku. Cok poh maté laju, kon pribadi ureuëng tapi geuatô lé peumeurintah, dan keumudian lheueh maté, hana seumanoe, hana seumayang, hanjeuet tanom sapat ngon kubu ureuëng Islam, Teungku. Hôi tamé, meuka hôi nyang tamé nyang buet sapat, Teungku. Ya. Kan bék saboh bangga teuh. Paké hana sapat, paké bangga, Teungku. Kareuna kubu ureuëng raya-raya mandum sidroe sagai teuh. Kareuna nyang pat sidroe teuk nyang sidroe, Teungku. Bék meunan bangga tanyoe, Teungku. Tapeuriksa kubu nyang na hideh di ateueh that, di ateueh gunong sidroe lagoe Teungku. Kana sagam lôn sidroe teuk Teungku. Jih sidroe karena kebanggaan. Geutanyoe sidroe karena kekufuran Teungku. Nah, kemudian inilah makna dalam bab seumayang jih wajéb, dan kemudian hukum wajéb ka tatukri, dan nyang keudua tinggai wajéb ka tateuban, dan nyang keulhèe dapat tamaklumi peue atra nyang na teujadi pada alam geutanyoe jinoe Teungku. Oh hana teujadi lam dua peue hana geucok tindakan, soe salah? Ureuëng cok tindakan pih hanjeuet geucok, karena atoran udeb hanjeuet poh ureuëng Teungku. Paléng-paléng ajak ureuëng beuitem seumayang Teungku. Tapi seukira tapeujalan lagèe huköm nyan jeuet bak nanggroe-nanggroe nyang ka beurlaku atoran Islam. Geutanyoe karena kon nyan atoran teuh, tetapi beuadat jeuet adak kon negara Islam, tapi geutanyoe nyang Muslim bèk tateubiet daripada atoran Islam Teungku. Walaupun geutanyoe kon ureuëng peudong dan ureuëng peujak beu negara Islam. Tapi atoran Islam bèk tapeumian tamungkiri, pakri cit kon meurupakan atoran umum, tapi tinggai teuk atoran pribadi. Ka jih nan Teungku, wa yubadiru man mara, seumayang ka tinggai, kemudian nyang tinggai payah qada, dalam kajian ukeue tinggai thôn nyoe qada jeuet di umu 60 taqada. Ha, nyan na atoran droe ukeue Teungku. Jadi hana taqada seumayang desya. Teulat desya. Desya nyang tinggai umu 15 sampai umu 40, nyoe baru taqada. Nyan sama dengan 40 thôn nyang ka tinggai payah qada. 40 thôn nyang treb desya, desya peue? Desya peutreb. Hék that bak tobat. Nyoe nan pakri cit, selesai tinggai, maju dalam tôb. Tinggai, maju lam tôb. Patôt neupeugah lam Quran, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Lheueh salah, ikot ngon beutôi. Mudah-mudahan meunyoe meuikot-ikot salah ngon beutôi, tamhuha.